Join me as I make welcome a veteran in the stand-up comedy business, a gladiator in the entertainment industry. When he sneezes, the entire comedy industry catches cold. Benin City, help me make some noise for comedian I Go Die! Keep J. Area, 30 years standing, cracking jokes. I have to thank you all for standing by me. My mother na from Edo State. I have to say that today. That is why in my family we greet Lamogo. But my papa na Delta. And Benin, I see am like one of the most peaceful place in the Niger Delta. Yes, no dey say, hey, you never waka. If you don waka, you go clap well well. Then Casino, come dey talk about 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes. I dey talk am before. I say I no dey like kill myself. Either you come or you go. Then I no know say I get problem. Casino, no take your problem force am on people. If you know you are a 2 minutes man, keep it to yourself. Leave other people to do 5 hours. Have you find out? Check American girl. If you are here, you never touch American woman before, please do. But the best that we advise you is India. Women learn. Sometimes men spend 2 hours, 1 hour on your top. Why? You don't give us good sound track. Sound track. The beauty of love making is the sound. When you touch American woman, you go hear the voice. When I travel to America, Your Excellency, Oyibo woman almost kill me. When you hear the voice, "Oh my God, are you sure you're from Africa?" I dey tell her, "From Africa." Warri precisely. He say, "Continue." When I dey fire, you dey hear voice. They look at your eyes. That is called love making. Then they look your eyes. Then they kiss you. They are in control. Then they tell you, "Oh, baby, come kiss." Hug me, hug me, come on, touch it, come on. Then they force you, they talk to you. "Come on, baby, hit me up, hit me up." Now that control, now they move you. "Hit me up, pull me up, pull me up, take me up, power, hit me up, hit me up, hit me up, hit me up." Now so they carry, pull me down. Oh my, squeeze my breast. Oh my ear, oh my ear, oh my ear, oh my. Come on, you good. Now one word wey the woman dey talk, they want kill me through it. Come on, you go come call me African lion. Continue. Hey! When I hear so Oyibo dey call me African lion, I said, "Today, na here I go die put." Because I knew I was representing the whole of Africa. And anything that will make me fail, Africa don fail. When she shout, "African lion, continue." Yeah. Na so I lift am, woya, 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 woya. Now put am join am again. African lion, tiger, move it. Ah! But you hear sound, you hear control. That is love making. Even when they are kissing you, you dey see their eyes, they move, they look at you. You know, say do something. African women, especially the Nigerian women, please work on yourself. Work on your soundtrack. Since 1960, Nigeria gained independence. You've not freed yourself from mental slavery. One sound, over 50 something years. That sound alone can turn you off. Give us good sound track. Make we dey hear, "Baby, hit me, touch me, kiss me. Oh my God, you are there, deeper, deeper, faster, faster, move it." That sound you don come. Wetin dey do now? One sound. Since 1960. Na all of una dey do. Work on yourself. You go hammer Nigeria woman, boom! You go only hear one sound. You go go again. You go go back, run enter. You go dey hammer. Hammer, hammer. You go bend am. You go go down. You go sit am down. You go roll your waist. Then you go come, e get where you go roll the waist reach, the thing go come dey enter their head. You think say she wan change. You come hear. The worst one be say, as you dey even dey do that hmm, hmm sef, e go good. Na this one wey dem dey talk, na dem even dey vex me. E get where you go hit am reach, wey don do hmm, she go come look you. You never still come. Work on your soundtrack. Work on your soundtrack. Thank God, election is coming up in Benin. Obaseki dey here. Shaibu dey here. Where Shaibu? Eh? Where for front? Ah, Your Excellency, I greet you. Sorry, I beg you for close your ears as I dey crack joke. You know, as I dey do, hmm, hmm, hmm. Na wetin we take dey chop be this o. So, na man wey dey stand for wetin he believe. You know my problem with you? Area! Area! You talk, you no talk, let me talk. Na lie na before. Your Excellency, na the time wey money no dey, na dey shout, "You talk, you die. You no talk, you die. Let me talk and die." Your Excellency, that time you see me 27 years ago, you go know say true true, I really wan die. Now, I no dey talk like that again o. Now, I talk, I live. I no talk, I live. Let me talk. Come talk and die. Your Excellency, election is coming up. I will advise you. The way you dey go, I dey see am o. You know why? My uncle join party during the time of NRC and SDP. Na that time they shout o, "Go and contest, go and contest, go and contest." Nigeria, they go hail you, come leave you. Then SDP, na be PDP of now. NRC, na be APC of now. My uncle no join those two. He go join QQP. When the thing start, I no dey gree gum poster. I don already know where the result dey go. During the time of NRC or SDP, if they call result, you know my uncle for contest, Delta State. The population of Delta State is not more than 7 million. But when they read result in the morning, NRC, I stand near my uncle. 10,555,200. He first shout, "Ibabo." SDP, 25 million. Now my uncle ask me, say, "Genevere," I say, "Sir, na Nigeria election I do." When they wan call my uncle result, na two times they shout am. QQP. QQP. 22. Your Excellency, my uncle, na there he faint. When I go greet my uncle for hospital, where Ghana must go, Ghana must go, abeg come. I wan dey speak the Urhobo, make Ghana Must Go. Ghana Must Go. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Ghana Must Go, please. Make you dey interpret. Your Excellency, when I go greet my uncle for hospital in the morning, e dey bed, dem put 12 drip. One for this ear, another one for here, another one for nose. E procus, dem put four. When I go greet am, just dey take me like say na me be my uncle. The Ghana Must Go, that be I go die. Hear wetin my uncle do when he see me, na so he first do. Na him greet me. Do. He say, "Well done." Worry. You come? Na wow. In election, Iba. Na so election be. Igwe Tani contest, he contest, I run. The people wey say contest, contest, where they dey? They are both surprising me. Thing dey surprise me. The result na. This result. Ihwoni Ghana re. People comot from Ghana come. Bani ihwoni Cotonou re. Abi people comot from Cotonou. Or the Delta na dem do election na. No be Delta State dem do this election. Na wow. Ah, ah. Ko Igwe Tani contest, contest, I protest. The people wey say contest, contest, dem no protest. Oh yeah, I accept the result now. Na be say dem don accept the result o. Na wow. Obo mi awe na. Wetin dey pain me now? The family as I na me share. For where our family dey now, I don fail. Hi. Genebere. Genebere, he call him name. People no warn away. I wan warn you. Anything politics. Anything politics. Siobono. Comot hand. Siobono. Comot hand o. Siobono. Comot hand o. For kidede si result. Because when dem call result, What a war. you fit die. Siobono. Comot hand. Siobono. Comot hand. Area. Area. That was why when Peter Obi was contesting, Nigeria was shouting, "Obidient, Obidient." Truly, are we really obedient? The answer is yes. We are tired of the political class. We are tired of the frustration. We are tired of the hunger. Everybody shout, "Change, change, change." I don't really know where e dey go. I respect Peter Obi. For the very first time in the history of our politics, he made a son of nobody to become a senator. For the very first time, a man came out and the whole country stood by him. There's a signal sending to the politicians. Say, "We are tired. They have pushed us to the wall." Your Excellency, when the thing dey go, I don already know. When they call the result, you know Gani Fawehinmi. Na him make me see the send a text. Relax after the result. Gani Fawehinmi na SAN. In case you don't understand SAN, Senior Advocate of Nigeria. Na dem dey judge case, dey send people to jail. SAN with white wig. Na Nigeria dey shout, "You are the people president. Contest, contest, contest." Your Excellency. Gani Fawehinmi came out to contest. When they announced result, NRC 30 million, SDP 42 million. They go announce e own. Conscience Party 2. Your Excellency, you know wetin shock me? When you dey watch, when a old SAN o, a old SAN, a old senior advocate of Nigeria, when you dey watch am for NTA, you know wetin Gani Fawehinmi dey talk? Him voice come be like Peter Obi o. See wetin he come dey talk. Wow. How on earth will I have two votes? Na only one thing dey talk to Your Excellency. Let's assuming they listen o, as I dey talk dey go, you go know why the man dey assume. Let's assume wanted for myself. And my wife also voted for me. What about the party chairman? Let's assume it. My area people did not vote for me. Let's assume. Let's also assume that the people in the party did not vote for me. How on earth will I have two votes? Let's assume it. The guy assume, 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 assume. When dem call her for put up pan, dem say, "Let me go and assume my cough." That is Gani Fawehinmi. When dem call result of Labour Party, for the very first time in the history of Nigeria, when Tinubu dey contest, people dey shout, dem dey shout, "Jagaban, hand dey shake. Jagaban, him hand dey shake." Tinubu dey fall. Since he win, he don fall. Him hand still dey shake. Tinubu na 419. When Buhari was contesting, na so people think say if he die, Osinbajo go take over. Buhari, when he dey for 8 years, he come even fresh pass me and you. Jagaban dey look for back. It's okay, this wayo dey work. Now, na him dey jog. Dem dey talk, Tinubu hand dey shake. Him hand don shake since? Now Tinubu dey talk, na the full country dey shake. We dey even beg am make he no talk again, make the country no shake. So when I announce the result, Your Excellency, I sent Your Excellency text. I say, "Your Excellency, you have done well. Congratulate Nigeria that stood by you. Thank them." He called back. You know say sabi call. He said, "I'm going to court." I tell am, "Oh, court? Nigeria court na cutlass o. Na cutlass." I'm going to court. You go the first court. You go the second court. But I will tell you this, Your Excellency. Area! Area! You talk! You no talk! Let me talk! And live will not be die. But then, Your Excellency, the reason I'm talking to you is this. You are very young. That is why Edo State people stood by you and Obaseki. And do you know the signal? Togba. The very first time in the politics of Nigeria that we had a deputy governor stood by his master. The very first time. Dem no buy your conscience. You stood by your master. The full Benin stood by you and your master. For the very first time, the people of Edo State proved to those that have the power that the power of the people is bigger than those in power. They voted for you people. I was not really expecting this. For the very first time, after the election, the same people that stood for you people, I am building investment plan in Edo State. Una come. Una come. Destroy. I see you. When Obaseki lock you for outside, oh, you dey the gate, you dey make calls. Dem dey shout, "What on earth? How can a governor lock a whole deputy governor outside? How can a governor do like that? How can a governor do like that?" Area! Area! You talk! You no talk! Let me talk! And live will not be die. How on earth an elected officer, somebody wey dey serve him master, how on earth, Your Excellency, you get luck o. You know say after dem lock you for outside, dem come carry you go where mosquito for go take you. That place wey dem give you so na swamp, na there dem come put your this thing. Mosquito for Warri dem dey come. Dem put it there, oh. Dem put it there, oh. Na every day dem dey fumigate the place. Oh. Money dey finish. Na your mouth and your works na go live. If God give you power to lead, do everything that the next generation will remember you. I'm only telling you people that the next 50, 60, 100 years, me and you no go dey here. You can only be remembered by your work for humanity. You talk, you die. You no talk, you die. Let me talk and die. You dey always go everybody event, you show support to entertainers. I respect you for that. Area! Area! Make I talk! Make I talk! Your Excellency, na dem say make I talk o. Na dem say make I talk o. Where Kabaka? Na Kabaka advice when I dey do my show, say make I go carry native doctor. Your Excellency, he say the native doctor go hold rain. I say, but rain no go fall. He say, carry. He say, get person. Your Excellency, to say I follow my conscience, I for no listen to Kabaka. As I carry the man around 4, weather change. 6 o'clock, rain dey fall. Na I call Kabaka, say rain dey fall. He say the man dey work. 7 o'clock, I call Kabaka again. He say, ah, ah, the man dey work now, he dey clear the rain. As heavy rain dey fall, 9 o'clock, na Kabaka text me the man number. Na I call, I say, pa, where you dey? He say, dey palace. I say, wetin you dey do? He say, you no dey see rain. Rain hold me for here. Na God dey hold rain, man no dey hold rain. Area, area. He dey talk just now. He say he spend how many million? 37 million. Someone will say, hey, na lie. Your Excellency, na truth. He never spend, na beg. He be like politician wey lean knee peel. La o la la, na take dey here. We don go do show before. I don talk am before, and I go talk am again so that you understand. We don first go do show before for Kaduna, Your Excellency. The guy bring Wizkid, Davido, Burna Boy. You know how much Wizkid dey charge? Wizkid charge 700 million with that his small body. With two private jets. One na for him, the other one na for a cloth. Oga say we come go Kaduna. The guy carry four big star, P Square, Wiz, Davido, Burna Boy, I go die, Gordons, Kaduna. I come dey wonder, this guy wan contest for president. Who give am money? But some people get mouth o, dem talk to you, you go comot for your palace o. Just the way Casino take talk to me, take come here. Na so the guy talk to us. Me, Your Excellency, dem don give me 50%. As Davido dey do reach, 50%. Wizkid, 50%. Na only P Square na e collect 80%. Igbo man na Igbo man o. When we land, the way the guy take dey greet us, see the guy voice. "Oh boy, ah, I go die, man. You are too much. Ah, people are expecting you, man. Come and talk to the people. Ah, Wizkid, Wizkid." Na so the guy dey shout. If you see the show, na stadium. I no know say the guy don first talk say he wan bring R. Kelly come Kaduna. R. Kelly, the time wey he wan take come Kaduna, na that time dem take send am to prison. So the guy just wan build him image back. Hausa people, once dem make up their mind, dem don make up their mind. As dem go stadium that day, if you see crowd, Your Excellency, stadium full go outside. Na in the morning when the guy dey come give us money, na say we have people of integrity. Since Ghana must go, na the guy carry come, wan take pay us. When he dey waka carry the Ghana must go, people follow and carry am. When he come, all of us sit down for bar, we dey gist. As we see am, Igbo man, na Igbo man o. P Square nose, na first smell the balance. He say, "Oh, na the guy don come with our balance." Na so we pause. But when the guy start to talk, as a Warri boy, I don already know where he dey go. Na the first thing wey comot for him mouth. Una do. Him voice lost. Una do. Una try well well. Hey, una comot shame for my eye. Davido, you try. You try. We don already know where they go. At once the phone ring, he pick. Hello? No be wife, na me. My voice don lost. My voice lost. He cut phone. Somebody come say wan talk to my wife. I dey tell her say na me dey argue. Na P Square ask, "Wetin do your voice?" Na there start. Now I explain. You see that crowd of yesterday? Nobody pay o. When we don hear nobody pay o, we don already know say problem dey. Everybody just look themselves. The guy continue. You know say I be wan bring Arokele wey mess up. Na make me say make I do this one. As the crowd come, na so they push the gate. Soldier wey we put for there dey shout, "Go back." Even me dey shout, "Go back, go back. I expect a lot. Go back, go back. I expect a lot." Before I see, na they fall the gate. Na everybody enter. Wetin I go do? No be person die na. Igbo man again, P Square. Na him still confirm. Wetin come dey the Ghana must go na our balance. Na, no! I think say una no go believe. Na the ticket. I go dey lie. See, na see VVIP na. See VIP, see regular, see this, see this. Sir, this time, we know say we don strand. We came in from Lagos. How we wan take go back now? Na be the problem. Gordons na ask one smart question. How we go take go back? Na the guy, he dey always dey put, "That is very good question." The guy go say, "Okay, that is very good question. Now make me bring this God is good motor. If he move now, at least before tomorrow evening, una don reach." Na that thing that vex Davido. Because since when we dey inside that meeting, we no see Wizkid. Na that thing that vex Davido. Na Davido say, "What nonsense? I flew all the way from Lagos to here. You are telling me to enter bus to go back to Lagos. Can you try this rubbish to Wizkid?" Na the guy, "Eh? Talk for yourself o. Na yesterday night, na I see Wizkid for lift. I go explain to am. Wizkid say make dem give am two mopo. Na that night, na I comot." Area, area, you talk, you die. You no talk, let me talk and leave. It's been a wonderful night. I want to celebrate my friend, my brother. Please put your hands together for MC Casino. Well done. Not like that. Na the way you no wan pay me balance now you dey so. I wan ask you, how the show dey go? Make e no be say your voice don crack. How the show dey go? Hey, hey, hey. Ladies and gentlemen, make some noise for the living legend, I Go Die.